Дарбанзаалак ауаҩы даҿызароуп иара иидыруа, иара ииҵаз, иара абызшәала, иара иатәу абызшәала ауаа драцәажәартә еиԥш, агәра згеит, иарада сыԥсҭазаара даҽак шысзынамыгӡоз. Абасала, Алхас Ҷлоукәоу 35 шықәса ҵуеит иара иидыруа, бзиа иибо аус даҿуижьҭеи. Алхас диит Ҷлоу ақыҭа, Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы аҵара иҵон. Аибашьра анеилга, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет дҭалеит, убасгьы Москватәи аҳәынҭқарратә университет далгахьеит. Раԥхьаӡа акәны ателехәаԥшрахьы дааит 17 шықәса анихыҵуаз. Иахьазы Алхас аҳәынҭқарра ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩс дыҟоуп. Минуҭк хҭацәыхак умам. Аҳәынҭқарра ахадеи аинформациатә массатә хархәагақәеи рыбжьара цҳаражәҳәаҩыс иҟоу апресс-маӡаныҟәгаҩ иоуп, иҳәоит Алхас Ҷлокәа. Ари амаҵураҿы аус зуеижьҭеи, ну, саамҭа бжьаҵаны уаанӡагьы ианызуаз аҟан, ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо, иахьа информациа аус азызуа ажурналистцәа, абарҭ дареи уареи бызшәак ала шәанцәажәо. Иахьынӡасылшо ала, абри ахықәкы сзынагӡозар ҳәа сҽазысшәоит. 17 шықәса ракәын ихыҵуаз Алхас ажурналист изанааҭ ала аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура даналага. Сахьыҟазаалакгьы ажәабжьқәа роуп сыззааигәоу, аинформациа аус адулара бзиа избон, избоит иахьагьы. Иагьысгәалашәоит раԥхьатәи санҵамҭа зызкыз, иҳәоит Алхас Ҷлокәа. Ҭоумышь аҳабла Кәтол убраҟа абаҟа аадыртуан. Иара раԥхьатәи баҟоуп, Аԥсны аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа ахьаадыртыз, ақыҭауаа рхатә харџьала изганы убраҟа ауп иахьаалаз. Ус Даур Инаԥшьба аҽны аҷаԥшьара иман аредакторс. Убыс иҳәеит, уара, Толик, иҳәан, Маланиа Толик ихы наиқәикын, абри ахәыҷы умашьына дылҭаршәны уцеи, иҳәеит, нас ара даар ҳаицхраап егьип, иҳәан, сцан, ахаан сгәы хыҭ-хыҭуа сцеит. Хьыԥш сгәалашәоит, 47 секунд иаҟаз арепортаж ҟасҵеит, 47. Снапы адыԥҵәалан, амцхә самхаҳар ҳәа сшәаны. Нас убраҟа избон аус, мызкы аарак сымӡози, зегьы даара ԥсцәаҳак иаҟара Амиран Гамгиа ҳәа арежиссиор хада ицәшәон. Абри ҳаимырџьандаз ҳәа. Уи Даур аҵәы сыҵеиҵон, уажәы Амиран дааир иирбап, уаакыл, иҳәон, зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазԥшын абри арепортаж Амиран иахиҳәаари ҳәа. Ԥсаҭа шкәакәа дааин, уажә иахьысҳәо ԥшӡамзаалап, аха сирҽхәеит. Убжьгьы бзиоуп, иҳәеит, ани сара сзыцәшәоз иркьаҿын иахьаасыз иара иаҳагьы лымкаала игәаԥхеит. Аамҭа иара ахатәы ԥҟарақәеи алшарақәеи иқәнаргылоит, уи уацныҟәароуп. 10 шықәсқәа раԥхьа аинформациа аларҵәара уиаҟара иццакымызгьы, уажәы мгеимцарак ала аларҵәара аҭалатәуп, иҳәоит изанааҭ акәамаҵамақәа дырзааҭгыло. Апресс-маӡаныҟәгаҩ, мамзаргьы абри аинформациа иадҳәалоу ауаҩы, аҳәынҭқарра ахада иааигәара иҟоу ауаҩы, абра зегьы-зегь раасҭа ихадоу усуп, иара унапхгаҩы абри аус аҵакы, аинформациа иамоу аҵакы анеиликаауа, ҳаҭыр анақәиҵо, убри иахьынӡахадоу ҳаамҭа азыҳәаны убри анеиликаауа, убри аганахьала даара аҭагылазаашьа бзиа хаҭала сара исзаԥҵоуп. Сара соума, аус сыцызуа сҩызцәа роума, адҵаны иҳаиҭоз, хықәкы ҳаԥхьа иқәиргыло ируакуп ҳусураҿы аҳәынҭқарратә бызшәа, аԥсуа бызшәа ахшыҩзышьҭра аҭара. Иаҳа-иаҳа ианагҳажьуагь ыҟоуп, изӡаӡом, аха ҳдаҟьақәа рҿы аԥсуа бызшәа есааира иаҳа-иаҳа иацҳҵоит. Абри ҳхада иахьа лымкаала ахшыҩзышьҭра аиҭоит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иуадаҩыз аамҭазы аҭынчра ҭышәнартәалатәын, ҳзанааҭ иҳаднаҵоз аҭакԥхықәра ҳаракын, иҳәоит Алхас Ҷлокәа. Всё же в центре Тбилиси мы встретили человека, который считает, что Абхазия никогда не станет частью Грузии. И самое примечательное то, что это был ребёнок. Я знаю, что Абхазия, не думал я, чтобы она стала единой Грузией, Грузией стала. Она будет отдельно. Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара еиуеиԥшым аформатқәа рыла аицәажәарақәа ҟалон, нас абри акоординациатә хеилак ҳәа аԥырҵан, зны Аҟәа имҩаԥысуан, зны Қарҭ имҩаԥысуан. Убрахь лассы-лассы ҳцалон, Алик Агәхааи сареи ҳакәын еиҳарак еиццалоз. Нас есымша ҳанцоз, уа аеропорт аҿы ҳнеиуан, устәи Кырцианиси ҳәа аицәажәарақәа ахьцоз, аҳәынҭқарратә резиденциаҿы, уа ҳаргот, ҳахьчаны уантәи ҳааргот, уаҳа акгьы ҳбаӡом. Знык иҳаӡбеит Алик, сара, Анжела Қәычбериаԥҳа. Ҳцеит, уаҟа ҳкамерагьы аашьҭаҳхын, ауаа ҳарҿцәажәоит ҳәа, Қарҭ апарламент аԥхьа адәаҿы, абахь акы снахәаԥшуа ҳәа снаскьан, сааизар, Анжела Қәычбериаԥҳа лҽыртапанчаны қырҭуак диҿагылоуп, ишфашистцәоу, рлымҳа саркьа дирбара Аԥсны шырымбо, ахаан ишырцәыӡыз. Аԥсаҭа шкәакәа Гиви Камыгә-иԥа Агрба абри напхгара иҭон Аԥснытәи аганахьала. Шьҭа иаадәылҵын, пресс-конференциа ҟарҵоит. Ақырҭуа журналистцәа қырҭшәалада уаҳа акы аарҵшәом, дара рделегациа. Қырҭшәала, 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 ҳа ҳгыла-ҳгылан. Нас моментк аасыԥшаан, Гиви Камыгә-иԥа иахь схы насырхан, Гиви Камыгә-иԥа сҳәан, ԥсышәала азҵаара ҟасҵеит. Иара иҳәеит, ахьеиԥш исгәалашәоит, нас ушьҭан иаҳҳәар иҳәан, Анжела, мамоу, абжьы ҳҳәоит лҳәан, абжьы ҳҳәоит лҳәан, ҳҩеи-ҳҩалаган, са салгара, Анжела далаго, Анжела далгара, са салаго, абас 15 минуҭ ԥсышәала ақырҭқәа ргәы ҿыӷьуа убри иҳадгылан. Гал араион аҿы имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа акырынтә рҭыхра ҳрышьҭуан, иҟалалон убас еиԥш ҳаԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылаз ҳәа игәалаиршәоит ажурналист. Есымша иаҳҳәоит, абыржәгьы есышықәса ҳара-ҳара ҭелла ҳаицәажәоит, апрель 2 рзы, аҩбатәи ҳамшира ҳәа ҳашьҭоуп, избан акәзар, 99 шықәса рзы Гал аиԥыларак аҟан, убра иҟалараны иҟан, Константин Константин-иԥа Озган, аԥсаҭа шкәакәа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩыс аус иуан, иара Аԥсны аганахьала напхгаҩыс убра аицәажәара ҟалараны иҟан. Ақырҭуа делегациагьы аараны иҟан. Ҳцеит, ҳахьцаз ақырҭқәа мааӡеит. Ақырҭқәа аараны иҟан, делегациа мааӡеит. Аха нас ақыҭа аҭыԥантәи ауааԥсыра дырԥылан егьин, администрациа аԥхьа ҳашгылаз акәымкәан. Сара заҵәык амашьына сҭатәоуп, егьырҭ иадгылоуп. Убраҟа абри ахьеиԥш сгәалашәоит, арадио, арҭ ааиаанӡа радиок сазыӡырҩып сҳәан, арадио ахьынаҿаскыз иԥжәеит. Аха ани сара иахьсырҵәиз азыҳәан иԥжәаз џьысшьеит, аха уи аамҭала иақәшәеит, нас аспециалистцәа ус рҳәеит, аҵлаҿы икнаҳан, ҳмашьына иақәкны, цыракгьы сықәымшәаӡеит. Нас дҭыҵын, аӡәы ана дышьҭоуп, ара аӡәы дышьҭоуп. Алик сишьҭоуп, Алик Агәхаа. Сыҩуа, сыҩуа, дысԥшаан снеин, ас иҳәеит, иахьеиԥш сгәалашәоит, слымҳа ҿоума, Алхас, иҳәеит. Убыс ахәрагь шимазгьы, икамера аашьҭихын, иҟаз ианыз ҭихит, нас ҳтәала иҳалшоз ала ани ахәра зауазгьы ҳарыцхрааит, егьит, усҟан Олег Буциев рыцҳа дхәын, Инал дхәын, уҩызақәагь ҳақәшәон. Алхас Ҷлокәа Сергеи Багаԥшь ипресс-маҵзураҿы иусуратәы игәалаиршәо иҳәоит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аамҭа зегь раасҭа игәалашәараҿы ишаанхаз, урҭ ашықәсқәа егьырҭ ишрылаимҵо. Даара аинтерес зҵаз аамҭан. Араҟа адунеи ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо адипломатцәа аауан ара, усҟан зегьы нас ишәгәалашәоит. Убри ажурналистцәа, Иапониа инаркны Канаданӡа ара имаауаз ажурналистцәа ыҟаӡамызт. Урыстәылатәиқәа уи нас есымша иаауан, урҭ егьысыԥхьаӡаӡомызт. Европатәи, Америкагьы абарҭ иаауан адунеи аҿы иазҿлымҳан. Нас абри Косово азхаҵара анаҟала, иҵегьы абри аинтерес, абри иаҿырԥшны ирацәахон. Абра даара абарҭ зегьы ҳа ҳнапы иҵаҳгон, абри ҳарааԥсаӡомызт. Иахьа Алхас Ҷлокәуа ихыҵуеит 50 шықәса. Уи аԥсуа хаҵа изы қәра дуӡам, игәҭакқәагьы маҷым, аха зегьы ирыцку, иахьа уажәраанӡа амаҵ ззиуа, ԥсыцқьала анагӡара дахьаҿу ауп. Хатә ԥсҭазаараҿы нас саҭамыз иахьысҳәахаз, исааӡо, убри ауаҩра илҵны дысзааӡозар, уи зегь раԥхьа исыргылоит, нас уи схатә ԥсҭазаараҿы егьирахьы. Исылшо ала, иахьа уажәраанӡа сшааз еиԥш, сара усшәа збоит, ԥсыцқьала ус зуазшәа, схы ахьысырҽхәошәа иҟалозаргьы ҟалап, аха убыс еиԥш снапы иану, ажәлар аиаша жәабжь рызнагара, еиҿзырчо, еиҿазыргыло акәымкәан, ргәы шьҭызхуа, ҳаԥсҭазаара егьа апафос аҵан исҳәозаргьы, ҳажәлари ҳаԥсҭазаареи ҳаԥсадгьыли ирзеиӷьу кыр сзаҟаҵозар, схы сеигӡаӡом. Сыԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус зухьеит, аха сахьыҟазаалак сзанааҭ ахь ауп сахьыхынҳәуа, иҳәоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Алхас Ҷлокәуа. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.